Сарсыарда бүгүн миигин туох көһүтэр? Бары да турда тураат арыйа баттыыбыт төлөпүөммүтүн. Эмиэ, эмиэ араас куһаҕан илдьиттэр. Үтүктүспүт курдук бары бөлөххө кэчигирэспиттэрэ элбэҕиин. Манна баһаар, онно саахал, киһи кырбаммыт, суорума суолламмыт. Ол быыһыгар бүтүн дойдубут айдаана. Бу маннык куһаҕан санаалаах, эйгэлээх мин үрүҥ күммүн саҕалыыбын. Ол эрэн күн устата харахпар ол хаартыска. Өйбөр ол дьон ыксаабыт сирэйдэрэ хаан-сиин буолбут ол кутталлаах түгэн. Көрүҥ эрэ, бу манна эһиги тугу көрөҕүт? Билэбин, күндү көрөөччүм, эн хараххын бу хара төгүрүккэ хатаатыҥ. Онтон бу харатааҕар ордук миэстэни маҥан өҥ ыларын көрдүҥ дуо эн? Ону ордору көрбүттэргэ эҕэрдэ, ол эрэн үксүбүт бу хара төгүрүгү көрөбүт. Бу үлүгэрдээх үтүөнү тумнан ааһар дьон буоллахпыт. Бу буоллаҕа киһи уйулҕата. Биһиги үгүспүт үчүгэйдээҕэр куһаҕан илдьити түргэнник билэ-көрө охсон атын дьоҥҥо атаарарбыт абаккатын. Арай ити курдук тэтиминэн сибэкки үүммүтүн, киһи төрөөбүтүн, ынах ыама элбээбитин, үтүө түгэн тосхойбутун үөрэ-көтө үгүстэри кытта үллэстэрбит эбитэ буоллар, төһөлөөх дойдубут биһиэнэ киэҥ кэрэ эйгэлэниэ этэй? Этэллэр ээ, сүүс да үтүөнү оҥор, ону биир мөкү өрүт туора сотор диэн. Кырдьыга да оннук. Киһи куһаҕан буоллаҕына, кини үчүгэйин түргэнник умнабыт, сиргэ-буорга тэпсэбит. Ол да иһин эрдэттэн билбитим диэн эбилик тылларынан букатыннаахтык бу барахсаны көмөбүт. Доҕоччуок, Арай бу иһитиннэрииттэн саҕыллан, сарсыҥҥаттан үчүгэй эрэ үллэстэн бардаххына төһөлөөх үөрүүлээх буолуо этэй? Эн, мин, кини сарсыардата арыый да нуураллык саҕаланан саргылаах буолуо этэй? Куһаҕан илдьиттэри ыытыах иннинэ толкуйдаан көрөөн, тугу эйиэхэ биэрэрий? Бу маннык дьайыыны оҥорон, куһаҕан дьайдары дьалкытабыт буолбатах дуу? Ол оннугар, доҕоор, кэрэни кэпсээ, ситиһиини сэһэргээ, үйэлээҕи оҥор, үтүөнү түстээ, дьоччоҕо эйиэхэ үөрүү, дьол үс бүк тосхойуо.